Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инвестици проекчӗсем йышланнӑ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнӑ. Правительство ларӑвӗнче кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунӗ. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енри сыватмӑшсем пурне те хапӑл. Тӗнче курма ик кустӑрмаллӑ урхамахпа. Чӑваш Енри паллӑ ҫул ҫӳревҫӗ Роман Андреев тӑван тӑрӑха таврӑнчӗ. Республикӑри предприятисем хӑйсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатас тесе инвестици проекчӗсемпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Электроаппарат завочӗ, сӑмахран, карапсем валли ҫӗнӗ йышши хатӗрсем калӑплама тытӑннӑ. Электроавтоматпа ИЗВА пӗрлешӳсем хӑйсен цехӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Паян кун тӗлне 70 ытла ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Кун пирки правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 250 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ те ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата хушӑнмалла, 400 ытла пулмалла. Тӗнчери ҫивӗч лару-тӑру чылай ҫӗршыва йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерчӗ. Телее, Чӑваш Енри экономикӑна вӑл хавшатайман. Республикӑри предприятисем кӑҫал та хӑйсен продукцине чикӗ леш енне самаях ӑсатнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 300 миллион долларпа танлашнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшас енӗпе те пирӗн тӑрӑхра тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хушма тӗреве 6000 ытла предприяти тивӗҫнӗ. Производствӑна ҫӗнетекен тата куравсене хутшӑнакансен тӑкакӗсене патшалӑх хӑй ҫине илни те чылай йывӑрлӑха татса пама май парать. Ҫакна кӑтартусем лайӑхланни те ҫирӗплетет. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес юлашки вӑхӑтра вӑй илсех пырать. Пӗрремӗш ҫур ҫулта усламҫӑсем хыснана 6 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Пурӗ вара ҫакнашкал предприятисенчен кӑҫал пӗлтӗрхинчен 10% ытларах налук пухма палӑртаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫуртсене тӑвас енӗпе те кӑтартусем япӑх мар. Хальлӗхе 215 пин тӑваткал метр лаптӑк ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, тӑлӑх ачасене, ҫамрӑк ҫемьесене, сусӑрсене пулӑшмалли программӑсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама кӑҫал 117 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ларура республика хысни кӑҫал мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗ тӗлне Чӑваш Ен бюджетне пӗлтӗрхинчен 8% нумайрах, пурӗ 22 миллиард та 701 миллион тенкӗ тупӑш кӗнӗ. Пысӑк пайӗ налуксемпе ҫыхӑннисем. Бюджет тӑкакӗ 18 миллиард та 697 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Социаллӑ политикӑна вӑйлантарма 6 миллиард тенкӗ ытла укҫа янӑ. Вӗрентӗве аталантарма та ҫавӑн чухлех. Сывлӑх сыхлавӗ валли вара пӗр миллиард ытларах уйӑрнӑ. Патшалӑх парӑмне чакарас тӗлӗшпе уйрӑмах пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫавна май вӑл халӗ 8 миллиарда яхӑн тенкӗпе танлашнӑ. Шупашкар хулин сӑн-сӑпачӗ кулленех улшӑнать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен таврашӗ тирпейленсе, илемленсе пырать. Ҫакна Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Канашлура тӗп хула аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те хускатрӗҫ. Тӗп хула аталанӑвӗнче инвесторсен тӳпи пысӑк. Республикӑри предприятисемпе организацисем тӗрлӗ проектсем пуҫарса Шупашкара 17 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайнӑ. Хулари пысӑк организацисенче вӑтам ӗҫ укҫи 31 пин тенкӗпе танлашать. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен 9% пысӑкрах. Юлашки ҫулсенче тӗп хуламӑрта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнине палӑртмалла. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра 157 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулсерен Шупашкар хули социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама патшалӑх пулӑшӑвӗ сахал мар илет. Муниципалитет программисене пурнӑҫа кӗртме 2018 ҫулта 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 50 проценчӗ республика хыснинчен куҫнине асӑнчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Халӑх шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кӑҫал муниципалитета бюджетран ытларах укҫа-тенкӗ куҫарса панӑ. Кӑтарту 2017 ҫулхинчен 26% ытларах. Ларура ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ. Сӑмахран, социаллӑ объектсен умӗнче автомашинӑсем лартма вырӑн ҫитмест. Тӗп хулан налук пуҫтарассипе те тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Тӑвакан ӗҫсем ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ҫичӗ ҫул каялла республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккун йышӑнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене дача, уйрӑм ҫурт-йӗр тума, хушма хуҫалӑх аталантарма тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗсем параҫҫӗ. Кӑҫал нумай ачаллӑ 311 ҫемье харпӑрлӑх ҫӗрӗллӗ пулнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккуна пурнӑҫланӑ май республикӑра 6841-ӗн тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Уйӑрса панӑ лаптӑкра ытларахӑшне ҫурт-йӗр тума ирӗк панӑ. Унсӑр пуҫне 2300 ытла ҫемье хушма хуҫалӑх аталантарма килӗшнӗ пулсан, 54-шӗ ҫулла канмалли ҫурт хӑпартма ирӗк илнӗ. Республикӑри пурлӑх хутшӑнӑвӗсен тата юстици министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче хальлӗхе ку ыйтупа тек пуҫ ватмалла мар. Кунта йышлӑ ачаллӑ пур ҫемье те ҫӗрлӗ. Канаш, Пӑрачкав, Куславкка, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Шута илнисен 90 ытла проценчӗн ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Канмалли кунсене кура мар. Ҫитес шӑматкун ҫурлан 11-мӗшӗнче Чӑваш Енри сыватмӑшсен алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ пулаҫҫӗ. Сывлӑха тӗрӗслес кӑмӑллисене пӗтӗмӗшле пулӑшу паракан тухтӑрсем те, уйрӑм чир-чӗрпе кӗрешекенсем те йышӑнӗҫ. Шупашкарти Гагарин урамӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш сыватмӑшра калӑпӑр ирхи 8 сехетрен пуҫласа кӑнтӑрлаччен маммологсемпе канашлама тата рентген тума май пур. Гинекологсемпе хирургсем, неврологсемпе куҫ тухтӑрӗсем вара 14 сехетченех йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне пырас текенсен маларах 260 ҫӗр хисепсемпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Тӗп хулари Октябрӗн 50 ҫулхи урамӗнчи иккӗмӗш сыватмӑшра та ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма май килӗ. Шупашкарти ытти сыватмӑш алӑкӗсем те уҫӑ пулӗҫ. Тухтӑрсем патне пыракансен паспортпа страхланине ҫирӗплетекен хутсем ҫумра пулмалла. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк вӗсемшӗн чӑрмав мар. Шупашкарта ӳнерҫӗсем валли Пӗтӗм Раҫҫейри пленэр иртет. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 20 яхӑн ӳнерҫӗ пӗр эрне Шупашкар тата Атӑл илемне пир ҫине куҫарать. Шупашкар Атӑлҫи енчи ятпа иртекен пленэр Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Череповец, Хусан, Тутарстанри Чаллӑ Ҫыр, Заинск, Зеленодольск хулисенчен, Оренбургпа Самартан килнӗ ӑстасем валли йӗркеленӗ уяв программи анлӑ та пуян. Малтанах хӑнасене Шупашкарӑн кӑсӑклӑ вырӑнӗсене илсе тухса хулапа паллаштарнӑ. Паян вӗсене Атӑл ҫыранне картинӑсем ҫырма илсе тухнӑ. Вера Филиппова Вологда облаҫӗнчен ҫитнӗ. Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут. Икӗ кунта виҫҫӗмӗш ӗҫ вӗҫлет вӑл. Образ города Чебоксар. Шупашкар хулин сӑнарӗ ҫав тери пуян. Тавралӑхӗ те, архитектури те илемлӗ. Кивӗ чиркӳсем те пур, халӗ тин ҫӗкленӗ ҫуртсем те пӗр-пӗринпе йӑлтах ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Аслисемпе тан киҫтӗкпе сӑрӑсем тытса кунта ачасемпе студентсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Ӳнерҫӗсем ҫав вӑхӑтрах ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ыран пурте Атӑл леш енне каяҫҫӗ. Пленэр пӗтӗмлетӗвӗпе ҫурлан 16-мӗшӗнче Мускав ҫыранӗнче курав ирттерме палӑртнӑ. Шӑматкун 16 сехетре пирӗн пулать кунта курав. Ҫав курава курма пурне те чӗнетпӗр хулара пурӑнакан ҫынсене. Питӗ пысӑк курав пулма кирлӗ. Ҫавӑнта вара пирӗн хула мӗнле чиперрине курнине килнӗ художниксен ӗҫӗсене пӑхса даже туянма пулать вӗсене. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Тӗнче курма икӗ урапаллӑ урхамахпа. Чӑваш Енри паллӑ ҫулҫӳревҫӗ Роман Андреев тӑван тӑрӑха таврӑнчӗ. Чӑваш Енри районсенчен пуҫласа Кавказ регионӗсем, аякри Турци ҫӗрӗсем ҫинче курни-илтнине вӑл паян наци вулавӑшне пухӑннисене каласа кӑтартрӗ. Мӗншӗн каччӑ инҫе ҫула велосипедпа тухма шутланӑ-ха? Мӗнле йывӑрлӑхсене парӑнтарма тивнӗ унӑн? Ҫӗр чӑмӑрӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулса курнӑ ҫулҫӳревҫӗпе Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Грузи, Турци, Азербайджан, Казахстан, Дагестан. Хыҫра 10,000 ытла километр. Акӑ вӑл тахҫантанпах кӗтнӗ самант. Роман Андреев велоҫӳревҫӗ тӑван енре. Ашшӗ-амӑшӗ, йӑмӑкӗ, юлташӗсем ҫулталӑк ытла пӗр-пӗрне курманскерсем. Наци вулавӑшӗн ӗҫченӗсем Романа велосипедпах тӗлпулу залне кӗме ирӗк пачӗҫ. Мӗнле-ха унсӑр? Тимӗр урхамах ҫулҫӳревре чӑн-чӑн юлташ пулса тӑнӑ-ҫке. Салтак пурнӑҫ тути-масине астивнӗ, тӑватӑ ҫул медицина факультетӗнче вӗреннӗ, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Юлашки вӑхӑтра кино ӳкерес ӑсталӑхпа кӑсӑкланнӑ Роман ҫулҫӳревӗ мӗнрен пуҫланнӑ-ха? Мне всегда хотелось. Ман яланах ҫулҫӳреве тухса ҫӳрес килнӗ. Мӗншӗн тесен атте ҫавӑн пек ҫын. Унпа эпир Мари Республикинче чылай пулса. Анчах та велосипедпа ҫула тухма май пурри ҫинчен темшӗн шутламан. Пӗррехинче вара эпӗ Хавал лагерьти Никита тӗнчепе паллашрӑм, калаҫса кайрӑмӑр. Хам та ҫулҫӳреве тухма тӗллев лартрӑм. Ҫапла Роман тӗллев лартса ун патне ӑнтӑлма тытӑнать. Ҫур ҫул ытла укҫа пухать, велосипед тата ытти кирлӗ япаласем туянать. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче пӗчченех ҫула тухать. Малтанах Саранск, Пенза, Саратов, Кисловодск, Владикавказ хулисем урлӑ выртать ун ҫулӗ. Ҫак тапхӑр уншӑн чӑн-чӑн пурнӑҫ тӗрӗслевӗ пулса тӑрать. Кӑткӑс самантсем те Роман ҫулҫӳревӗнчех пайтах пулнӑ. Пӗррехинче канма выртрӑм, хӑлхасене наушник чиксе музыка итлеп. Иртен ҫӳрекенсем темшӗн ман ҫине тӗллесе кӑтартаҫҫӗ. Ҫаврӑнса пӑхрӑм та, манчӗ. Чатӑра вут тивсе илнӗ. Тӗлӗнмелли курмалли чылай пулчӗ. Калатӑп, Турцире эпӗ харӑсах виҫӗ тинӗс куртӑм. Хура, Вӑтаҫӗр тата Мрамор тинӗсӗ. Мана хӑй илемлӗхӗпе питӗ тӗлӗнтерчӗҫ. Грузири Батумире вара Роман ултӑ куна яхӑн вырӑсла пӗлмен монахсемпе пурӑнать. Мӗнле пӗр-пӗринпе калаҫчӑр тесен йӑл кулса вӑл алӑсемпе пӳрнесемпе ӑнлантарса ҫитет. Роман шухӑшӗпе шикленӳлӗхе, йывӑрлӑхсене кашнинех парӑнтарма пӗлмелле. Велосипед ҫине ларса ҫула тухни вара ҫӗнӗ юлташсем тупма пулӑшать, тавракурӑма анлӑлатать, тавралӑха, урӑх ҫӗршыв культурине, еткерлӗхне хаклама вӗрентет. Ҫав вӑхӑтрах педаль ҫавӑрни сывлӑха та ҫирӗплетет, ҫан-ҫурӑма та тӗреклетет. Хӑй ҫул ҫӳревӗ пирки маттур каччӑ тӗплӗнрех тӗнче тетелӗнче каласа кӑтартать. Ҫитес вӑхӑтра вара ашшӗпе пӗрле ҫула тухма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Кун пекки халиччен пулман. Иккӗмӗш вырӑна тухнӑшӑн кубок илнӗ чӑваш спортсменӗсем тӑван ҫӗре таврӑнсан кӑна тӳресем йӑнӑшнине, хӑйсен ушкӑнӗ пиллӗкмӗш ҫеҫ пулнине пӗлнӗ. Ҫӗршывӑн 67 тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене пӗрлештернӗ ӑмӑрту вӗҫленнӗ. Курск хулинче иртнӗ тупӑшуран чӑвашсем медаль тулли пухмачпа таврӑннӑ пулин те кӑмӑлӗсем тулсах ҫитмен. Мӗншӗнне Мальвина Петрова уҫӑмлатрӗ. 39 спортсмен тӳпипе 13 медаль пухса килнӗ ушкӑнра пӗрремӗшне кӳрекенни мас-рестлингра ҫӗнтернӗ Эльвира Григорьева. Ылтӑнсен ярӑмне тӑсаканӗ каллех пике. Тракторпа типтерлӗн те хӑвӑрт ҫӳреме пултаракан Алина Никитина пӗлтӗрхи ҫитӗнӗве ҫирӗплетсе таврӑннӑ. Полиатлонра хутшӑннӑ Филипп Почемкин вара перессипе мала тухнӑ. Кӳкеҫри Цветковсен ҫемйине чупассинче ҫитекенни пулман. Пӗтӗмпе ӗне сӑвакансен, утӑ ҫулакансен, тракторпа ҫӳрекенсен тупӑшӑвӗнче тата хӑнӑхнӑ спорт тӗсӗсенче 2000 ытла хастар ӑмӑртнӑ. Тӑватӑ ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл, ултӑ пӑхӑр медаль тивлечӗпе тивӗҫнӗ пиллӗкмӗш кӑтарту. Пӗлтӗрхи виҫҫӗмӗш вырӑн мар пулсан та питӗ хаклӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш шкулӗ Раҫҫей ҫамрӑкӗсен спартакиадине хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Йывӑр атлетикӑпа туслӑ яшсемпе хӗрсем штанга йӑтнипе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. 200 ытла йывӑр атлет 41 регионтан килсе ҫитнӗ. Вӗсен ӗҫне спортри 30 тӳре хаклать. Кунта ҫакна та палӑртмалла. Ӑмӑртӑва сӑнаса тӑракансенчен вуннӑшӗ хамӑр республикӑранах. Йывӑр йӑтакансене Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл Шупашкарта ҫулсерен федераци шайӗнчи 60 ытла ӑмӑрту иртнине, йывӑр атлетикӑпа туслисем пирӗн тӑрӑхра нумаййине, кӑҫал ҫеҫ ку енпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне сакӑр ентеше кӗртнине каларӗ. Шупашкарти Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулне ҫӳрекен Диана Мохина вара йывӑр атлетикӑпа тӗнче класлӑ спорт мастерӗ пулса тӑнӑ. Ҫак шкулах ҫӳрекен Алина Панкратовӑна вара йывӑр атлетикӑн спорт мастерӗ ятпа саламларӗҫ. Чыслав хыҫҫӑн ҫӳллӗрех ил, хытӑрах тӗксе яр тени ҫеҫ илтӗнсе тӑчӗ. Ҫамрӑксем хушшинче 53 килограмран ҫӑмӑлрах виҫере спорта юратакансем Ирина Баймулкина помост ҫине хӑпарасса кӗтрӗҫ. Республика чысне хӳтӗлекен тӗнче класлӑ спорт мастерӗ курма килнисен шанӑҫне тӳрре кӑларчӗ. Чипер те вӑйлӑ пикесемсӗр пуҫне Чӑваш Ен чысне 62 килограмма ҫитичченхи виҫере Дмитрий Исаков та хӳтӗлӗ. Йывӑр атлетсем медальсем 16 пуххине пайлӗҫ. Пӗтӗмпе вара ҫуллахи спартакиадӑра яшсемпе хӗрсем спортӑн 42 енӗпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслӗҫ. Вӑйлисемпе маттуррисем юпа уйӑхӗнче Польшӑра хӑйсене кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.